Nei, var það var stórgóð leikur hjá okkur. Já, fyrir hálfleik sko sóknarlega í dag vorum við frábærir. Og hérna en varnarlega í fyrri hálfleik vorum við skelfilega slakir. Og hérna leiðum við lögum varnarleikinn í þriðja leiknum. Og heldur við fyrir utan við vorum hoppa allt of mikið á varnarstöðu í fyrri hálfleik og hleypa fram hjá okkur, gefa þeim frí þriggja stig sko. En leiðum við lögum það þá stoppa okkur einkenni af því við spilum svo góð sóknarlega. Má ekki segja að þegar þið fórum loksins að mæta þeim mínum teiknum, hvað hafið þið farið að mæta, breyst þú þið leikurinn? Jó, við náttúrulega varnarleikur okkur var frábær í þriðarleikur þetta og við hleyptum ekkert inn í teik og hérna, við vorum grimmir og hérna, við sýndum svona grimmt sem að kannski keflingin hafa óttir að sína og ég var mjög ánægð með það og hérna, þannig að við erum að fara að spila móti hörku grimmu liði Það vonandi að við séu jafn grimmir í áframhaldinu. Hérna undir lok annars leiklut að það var svolítið eins og keflingingarnir væri komin inn í hausinn á okkur. Með þeirra grimmt, töluðu þið um það í hálfleik? Nei. Þeir voru bara að spila og hérna voru bara að spila sinn leik og hérna voru mjög góðir í fyrri hálfleik. Við leyfðum að spila góða sók. Við vorum bara ekki nógu grimmir og hérna leyfðum við lögum það. Þá lettu þeir í vandræðum af því að þeir treystu dálítið mikið á skotið utan. Það var kannski ekki svona afgerandi manninn í teigu sem við. Þannig að þeir lettu dálítið vandræðum þegar við vorum að spila góða vörð fyrir utan. Núna hérna er þetta ótrúlega viðsnúningur í þessu einvígi. Það sem er svona 2-0 undir. Hvað fannst þér vera galdurinn við að snúa þessu við? Já, náttúrulega, galdurinn var kannski bara að við unnum þetta einn leik og þá fengum menn trúna og hérna við höfum allt að trúa ef við gætum unnið þetta. Og hérna þannig að við sýndum það líka og hérna þannig að strákarnir eru bara að læra og þeir verða betri og betri með hverju leiknum og maður er bara spenntur og bjartsýnn fyrir framhaldinu. Nú er það stólarnir framundan. Eigið þið séns í þá? Já, við erum að gefa tvo leiki við á í vetur og við unnum stórt hér heima og við töpum bara síðustu sekúndunni á króknum. Þannig að ég meina þetta verður bara frábæra viðureignir eins og þessar viðureignir sem búin að vera þetta. Kannski verið svolítið kaflaskiptir samt í vetur og að tapa nokkur leikjum í röð og vinna síðan allir ekki komið veg fyrir að það gerist ekki núna. Jó, við náttúrulega erum ekki planað að tapa nokkur leikjum og fara að vinna nokkur leiki þannig að en við höfum kannski ekki efna á því á móti stólunum að vera eitthvað kæruleysi en hérna við komum bara vel stendir. Glæðislega, takk fyrir, takk. Það var mikið.